Salom ma hubanta haganupan, nasiam bapa, inang, sonai age na maposo pakon sikola minggu, atap ija pe hita marianan. Napuji ma Naibata, halani ibere do panorang banta boi mandalankon partonggoan ujung tahun, tahun 2020, andohar bani ari-ari na mangihut bani tahun na bayu pe, boi lambin dear mardalan, lambin ipaliar Naibata banta ari-ari na mangihut ibagas na dear. Sebelum hita buka masuk, nasiam bapa inang, ibere hubanta panorang untuk bersaat teduh sejenak. Saat teduh dimulai. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tondi Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tongon, tonggor ma, Ahu manompa langit na baru pakon tanoh na baru. Anjaha seng be ingaton na parlobei in, barang puho ibagas uhur. Tapi marmalas ni uhur anjaha marolob-olob ma hanima ronsi sadokah ni dokahni, marhitei na Hutompa ai. Ai tonggor ma, Ahu do manompa Jerusalem pakon parolob-oloban, anjaha bangsa pansingini gabe malas ni uhur. Marolob-olob do Ahu mangidah Jerusalem. Anjaha marmalas ni uhur mangidah bangsaKu. Seng tarbogei be ijai sora na tangis-tangis. Atap sora na doruh-doruh. Tarompet gear bambe, irandu pakon gondrang usapi pe, iris oma saruni gesor dampe, sonangap pakon ogung marolol be. Puji ma, rumbuk ma baen parhata ni parugas i. Somba ma, marhiteihon ni doding na lulur i. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Jahowa, simada ronsi mungkah ni ganup na adong, sitobus ronsi sipaluah nami, kuria na pinilihMu, diatei tupa ma sombah nami, halani idop pakon holong ni ateiMu na tongtong mangkasomani hanami ibagas satahun on. Iparorot anjaha ipatalup Ham hanami das bani ujung ni tahun on. Halani ai Tuhan, sada do uhur nami borngin on, laho mamuji pakon pasangapkonMu, ronsi mangindo gogoh hu Bamu bani sihol hanami manjahon tahun na baru na sihol berehonMu use bannami. Holong ma Ham Tuhan, balosi Ham ma tonggo nami on, ibagas goran ni Tuhan Jesus, hanami martonggo hu Bamu. Amin. Hundul ma kuria. Sai pasiat Tuhan Jesus roh hubagas uhurmin, tarpaima-ima Jesus bogei panuntukni in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 372, ayat 1 pakon ayat 2. Pardomuan pakon Jesus gabe ilupahon ho. Sai pasiat Tuhan Jesus das hubagas uhurmin, nuan ari paridopan ulang sompat salpu in. Dodingkon hita ayat na paduahon. Kuria na hinarga ni Tuhan Jesus Kristus, ibagas na satahun bolon on, domma idalani hita ari-ari ni goluhta, marhitei dear layak ampa idop ni uhur Naibata na soman rotap. Naibata tongtong do mangiring-iring goluhta bani ganup panorang. Bage do pengalaman ni goluh na iahapkon hita ibagas na satahun on. Buei do hamaholan na idompakkon hita, tarlobih ma ai pangkorhon ni Covid-19 na lang hatontuan on. Hansi pe sonai, boi do tong ibontasi hita tahun on marhitei idop ni uhur ni Naibata. Halani ai, dompakkon hita ma Covid-19 on ibagas na torang maruhur, porsaya paboa ibotoh Naibata do aha sidearan sibahenonni banta ibagas na totap mambalosi protokol kesehatan. Anjaha totap ma marmalas ni uhur, halani boi do ibolus hita haganup na masa in, ronsi ipadipar do hita das hubani ujung tahun on. Haganupan ai, pitah halani ipardimata Tuhan in do hita, ase patut ma tongon hita martarima kasih, laho mamuji pakon pasangapkon Tuhan in. Hanami selaku bapa, dihut do homa marmalas ni uhur bani panorang on. Halani iahapkon hanami do buei ni pasu-pasu na dob ijalo hanami bapa kuria on. Hansi pe tongon, buei do hamaholon na idompakkon hanami, ibagas na manjalankon tanggung jawab ampa kewajiban gabe bapa i rumah tangga, sonai age i kuria in. Tapi mangahap do hanami, na ipargogohi Tuhan in do hanami, ase boi hanami jongjong nuan ampa mamboan keluarganami hu lobei-Mu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, tarpuji ma Ham tongtong i tongah-tongah keluarganami. Bani hajonjongannami selaku inang, iahapkon hanami do bahasa sonin ma buei ni kesibukan i tongah-tongah ni keluarga. Anggo na pikiri songon na lang boi do das bani ujung ni tahun on. Anggo pitah mangajamkon gogoh atap pikirannami sandiri. Sonari lambin tangkas do pasu-pasu-Mu bennami. Pori pe sipata maruntol do hanami bani na mandalani goluhnami siganup ari. Tapi tarima kasih ma bani gogoh pakon pangurupion-Mu. Halani ai tarpuji ma Ham Tuhan. Buei do hamaholon na idompakkon hanami manipat satahun on, tarlobih bani tahun 2020 on. Haganupan kegiatan pendidikannami via online halani Covid-19. Tapi patut do hanami martarima kasih hu Bamu halani ihasomani, iramotkon janah itogu-togu Ham do hanami ibagas holongmu na banggal in. Tarpuji ma Ham Jesus Kristus Tuhannami. Patut do hita manaili dompak pudi bani nolih na dob ihorjahonta manipat satahun bolon on. Buei tumang do horja na ipaondos hubanta salaku juak-juak ni Naibata. Ipalar do hape hita gabe parhorja pohon anggurni. Tongon, anggo iidah hita nolihta i kuria in, lang tarhorjahon hita in, anggo lang marhitei pangurupion pakon pakasomanion ni Tuhan. Ai jolma na galek anjaha pardousa do hita, halani ai bani panorang on, patut do hita marunduk ni uhur, laho martarima kasih hubani Tuhan. Anjaha sirsir laho pabayuhon hauhuron ampa pikiranta. Talup do tongon hita mamuji Jahowa Naibata in, halani haganup hinadearni layakni. Paima pengakuan pakon hasasapan ni dosa. Dear tapuji use Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 238, ayat 1 das hubani ayat 2, sai hu lobeimu Tuhanku huusehon uhurhon. Solsoli do uhurhu, na gok dosa in tongtong, ai buei ari-ariku parambur-ambur tong. Dodingkon hita ayat na paduahon. Hita haganupan kuria ni Tuhan Jesus Kristus, lang piga dokah nari tadingkononta ma tahun 2020, anjaha masukonta ma tahun 2021. Domma dong pengakuan bahasa pitah halani idop ni uhurni do tumang do mambehen boi hita das hubani ujung ni tahun on. Bani na mandalani satahun bolon in, buei tumang do dosa pakon pelanggaran na ihorjahon hita, marhitei uhur, pingkiran, sonai age pangabakta. Halani ai, sopotkon hita ma dosanta i lobei-lobei Tuhan ni Naibata. Tuhan, hanami do tongon haondosan ni horja pangidangion i tongah-tongah ni kuriamu. Tapi gati do hampung uhurnami laho mangkorjahon in. Lang humbani gok ni uhur pakon pingkiran hanami mangidangi kuria in. Sipata gogoh pakon pingkirannami sandiri do hansa na iajamkon hanami. Dobni lang marulih hanami age kuria na iidangi hanami. Unduk uhurnami i lobei-lobeimu, mansopotkon dosanami. Domma iakuhon anjaha ijalo hanami, gabe malim i tongah-tongah ni keluarga. Bani bage-bage ni hangaluton, na idompakkon hanami i tongah-tongah ni keluarga, gati do mambahen tubuh ringis bani hadirionnami, mambahen mangaro keluarga. Sipata, taruin do hanami mangkorjahon horja na lang mangkargahon keluarganami. Bani ujung ni tahun on, roh hanami mangelek hu Bamu. Idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami. Gati do lang hihatengeron hanami Ham Tuhan, bani na laho mamparaya sura-suranami. Ijin lang jumpa sininta ni uhur, tubu ma pandolean, dobni mansalahkon Tuhan. Ham Tuhan, bobai anjaha pargogoi Ham ma hanami, ase bani na mandalani tahun baru on, totap ma Ham gabe pangajamannami. Ham Tuhan, idop ma uhurmu bennami pardosa on. Hita haganupan kuria ni Tuhan, ai seng ra Tuhan in mangambukkon halak sisadokah ni dokahni. Age pe domma marhoru ibahen, holong do use uhurni romban hubani hinabueni idop ni uhurni. Bani halak na sintong-sintong manolsoli haganupan dosani, ihatahon do, idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateni, mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaronmu. Hasangapon ma, ampa puji-pujian ma bani Naibata ronsi dokah ni dokahni. Amin. Sai na marganti tahun on ronsi magira, Jesus Ham bahen hamu uhurhon ase tongtong ma hira, marpansurut ni ajal in janah mangimbang ujungni. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya, nomor 50, ayat 1 das hubani ayat 2. Kristus bahen hamu uhurhon, ase tongtong marhira, bahen parsurut ni ajalni, janah manimbang ujungni. Iulut Ham do hosahki, paida-ida ahu, atap na dong do buahni horjamu in hubangku, hape gati hiranna, buahni in seng jumpahan. Syalom ma hubanta haganupan, bapa inang, naposo, sonai pakon niombah nami sikola minggu. Malas uhurta, boi hita mandihuti kebaktian ujung tahun bodari on. Sonari ibasahon hanami ma songon statistik bani kuriata GKPS Padang Bulan bani tahun 2020. Na parlobei ai ma sektor bani kuriata GKPS Padang Bulan adong onom sektor. Sektor Jerusalem, sektor Betlehem, Betani, Galilea, Jeriko, pakon sektor Makedonia. Untuk keluarga tangga banggal, sektor Jerusalem bahat ni 34 halak, Betlehem 40 halak, Betani 22 halak, Galilea 39 KK, Jeriko 38 KK, Makedonia 33 KK, tumpu untuk keluarga tangga banggal bani kuriata GKPS Padang Bulan 206 KK. Na mangihut tangga etek, sektor 1 sab 5 KK, sektor 2 1 KK, sektor 3 14 KK, sektor 4 6 KK, sektor 5 4 KK, sektor 6 1 KK, tumpu keluarga tangga etek bani GKPS Padang Bulan 41 kepala keluarga. Jumlah kuria untuk ganupan KK tangga banggal pakon tangga etek bahat ni 247 KK. Berdasarkan jumlah jiwa, humbani sektor Jerusalem das hubani sektor 6, bahat ni 419 halak. Ai ma untuk dalahi, untuk daboru, bahat ni 441 jiwa. Untuk keseluruhan haganupan jiwa bani kuriata GKPS Padang Bulan bani tahun 2020 on, ai ma 860 jiwa. Ai ma na boi padas hanami perkembangan mengenai statistik bani kuriata GKPS Padang Bulan. Sonari peluncuran logo tahun 2021. Haganup kuria na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, das ma hita ibagas padaskon logo tema kegiatan GKPS tahun 2021. Songon na ididah hita bani layar, ijin idah hita, tema kegiatan GKPS tahun 2021 ai ma hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Kolose 1 ayat 10. Bani bahasa Indonesia, persekutuan dan pelayanan yang berdampak. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolon pakon marsipatoguhon ampa marparsidiatehon mandompakkon paruntolon ni goluh. menggerakkan warga jemaat untuk saling menopang dan menguatkan serta peduli di tengah-tengah pergumulan hidup. On ma na gabe tema anjaha subtemata, anjaha haganup kegiatanta idalankon hita ma marhitei tema pakon subtemata. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Ya, nai ma peluncuran logo bani kuriata GKPS Padang Bulan. Adong perubahan bani pimpinan pusat GKPS, bahasa anggo logo untuk mulai tahun depan berlaku ma i 5 tahun ke depan, jadi lang per tahun per tahun be. Sonari martonggo ma hita. Tarpuji tarmulia ma goranMu ale Tuhan, halani mangahap dope nami das bani panorang on, ibagas pangkasomanionMu do hanami Tuhan. Tarlobih Tuhan, ibagas na mandalankon goluh nami ari-ari bani tahun 2020 on Tuhan. Tuhan, porsaya do hanami, boi hanami mandalankon tahun on, sedo marhite gogoh pakon pikiran nami sandiri, ase boi dalani hanami Tuhan. Tetapi porsaya do hanami halani panramotionMu, pangkasomanionMu bennami Tuhan. Bapa nami na i surga, tontu bahat do iahapkon hanami bani tahun 2020 on Tuhan, malas ni uhur, sonai hape pusok ni uhur Tuhan. Haganupan in Tuhan, porsaya hanami marguna bagi patoguhkon haporsayaon nami hu Bamu Tuhan. Ibagas na pusok ni uhur pe hanami Tuhan, ibagas na sataon on, boi do ilewati hanami, tongtong mangajamkon Ham Tuhan. Sonai homa ibagas na marmalas ni uhur pe hanami, iondoskon hanami ma i ganup Bamu Tuhan, ase pasangapkon goranMu. Bapa nami na i surga, martarima kasih hanami hu Bamu, ibagas aktivitas nami pribadi lepas pribadi haganup kuriaMu, secara khusus kuria GKPS Padang Bulan. Ibagas pakorjaan, ibagas na mandarami horja niombah nami, ibagas na paimahon tuah humbamu, tontu Tuhan haganupan in boi do idalankon hanami marhitei pangkasomanionmu bennami Tuhan. Bapa nami na i surga, porsaya do hanami Tuhan, ibagas na laho manlopusi tahun 2020 on, tontu ibagas haporsayaon nami na toguh hu Bamu, idalankon hanami ma tahun depan, tahun na baru, tahun 2021, ibagas hatoguhon, ibagas haporsayaon Ham tongtong mangkasomani nami. Bapa nami na i surga, bahat tumang na boi iahapkon hanami pribadi lepas pribadi Tuhan. Andohar ma in Tuhan, tongtong marpangarapan hu Bamu, bahasa Ham do tongtong mangkorja ibagas uhur nami, mambere hapikiran bennami, sehingga Tuhan, aha na ihorjahon hanami pe boi ganupan in pamalaskon uhurmu Tuhan. Bapa na marhabangsa na i surga, martonggo do tong hanami Bamu bani situasi bangsa pakon negara nami sonari on Tuhan. Bahat na masa na boi idah hanami, na boi mardalan ibagas na dear, horja-horja na banggal i bangsa pakon negara nami on. Tarlobih ma i bani pemilihan umum na domma boi mardalan ibagas na dear Tuhan. Keamanan, ketentraman ni negara nami on sepanjang tahun 2020 on Tuhan. Porsaya hanami Tuhan, tahun depan pe Tuhan, tahun 2021, tongtong ma ihasomani Ham bangsa pakon negara nami on Tuhan. Ase boi haganupan pamarentah nami, das bani pemerintahan tertinggi das bani terendah, mangkorjahon domu bani harosuhmu Tuhan. Bapa, bani hasoman nami na ibagas parnaboritan, sonai homa ni pemulihan bani tahun on, andohar ma Tuhan bere Ham kesehatan, bere Ham hagogohon bani angkula ni sidea Tuhan. Andohar tahun depan Tuhan boi sehat-sehat hanami ganupan kuria-Mu, kuria GKPS Padang Bulan on Tuhan. Bapa, ibagas hagalekon mangahap do hanami bahat do pelanggaran dosa nami hu-Bamu Tuhan. Halani ai ondos hu-Bamu ma hanami Tuhan, dohar sasap Ham ma in, ase tongtong Tuhan, homa bere Ham hagogohon hubaen nami, laho manlawan siding sibolis Tuhan. On ma tonggo nami, iondoskon hanami kebaktian nami on, das hubani akhirna, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sihol ma tangaronta, hata ni Naibata marhitei juak-juakni, ai ma marhiteihon Pandita Jimmy Raya Saragih. Halani ai hita puji Tuhanta, hita alo-alo hata ni Naibata marhitei doding Haleluya nomor 404 ayat 1 das hubani 2. Ganup ari do in ronsi taun hu taun, sihol do hudodingkon goran-Mu. Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layakku. Ham arta na arga, poltik hu jolomi, humbani na hinan Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear ronsi sadokah ni, panondang na lihar bai ganup na golap i. Hata-Mu do Tuhan hubunda nuan, bahen suluh bai pardalanankin. Pitah Ham hansa in mamboan ijin, na huporluhon Tuhan. Dodingkon hita ayat paduahon. Hata-Mu do Tuhan hupindahi nuan, bahen suluh bai pardalananki. Pitah Ham hansa in na mambotoh ijin, aha na huporluhon Tuhan. Ham arta na arga, poltik hu jolomi, humbani na hinan Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear ronsi sadokah ni, panondang na lihar bai ganup na golap i. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Syalom ma banta haganupan, nasiam kuria GKPS Padang Bulan secara khusus, na totap ope beribadah age bani ibadahta partonggoan ujung tahun, bani na sihol itadingkon hita tahun 2020, mamasuki tahun na bayu, na sihol iondoskon Tuhan hubanta, ai ma tahun 2021. Hata ni Naibata na gabe ambilan banta, na gabe evangelium, barita malas ni uhur, tarsurat bani 1 Petrus bindu 1 ayat 22 das hubani ayat 25. Sonon ma ihatahon. Halani domma ipapansing nasiam diri nasiam marhitei na mambalosi hasintongan in, laho mandalankon holong na so sipakula-kula bani hasoman, sai marsihaholongan ma nasiam humbani gok ni uhur. Ai domma mangulaki tubuh nasiam, sedo humbani bonih na ra maseda, tapi humbani na so ra maseda do. Ai ma marhitei hata na manggoluh anjaha na totap in na humbani Naibata. Ai sagala daging songon poyon-poyon do, anjaha sagala hasangaponni ai songon bunga ni poyon-poyon ai, meluskonsi poyon-poyon ai, bungani pe marurus ma. Tapi anggo hata ni Tuhan in, totap do ronsi sadokah ni dokahni, in ma hata na niambilankon bani nasiam. Sibarjai ma dasni. Hita ganupan kuria na hinarga ni Tuhan, domma idalani hita goluhta ibagas na satahun bolon on, ibagas tahun 2020. Porsaya do hanami, mamungkah imasuki hita tahun 2020, buei do program-program i tongah-tongah ni goluhta. Buei do program i tongah-tongah ni keluarga. Buei do sura-suratta pasal atap aha pe i tongah-tongah ni pargoluhonta. Tapi nasiam inang, bapa, kuria na hinarga ni Tuhan, kenyataan idompakkon hita do sada pahara na mahol tumang. Janah pahara on seng pitah hita na mandompakkon, tapi idompakkon seluruh dunia on, haganupan jolma na adong i atas tanoh on, ai ma marhitei na roh pandemi COVID-19. Pangkorhon ni ai, adong pahara na maningon berubah i tongah-tongah ni goluhta. Adong rencana-rencana hinan na dob itombe, na dob isusun, na dob irancang, seng boi mardalan songon na sinura. Adong buei tumang pahara-pahara na maningon sundat halani na masa on. Seng sibar ai nasiam bapa inang kuria na hinarga ni Tuhanta. Buei do homa hamaholon-hamaholon na idompakkon hita marhitei pandemi ai. Adong hamaholon-hamaholon secara ekonomi. Lang ibotoh hanami, domma piga-piga kepala rumah tangga na maningon mulak hu huta, halani memang lang sanggup be melanjutkan kehidupan i kota Medan on. Mungkin buei do niombahta na maningon irumahkon humbani parhorjaonni, Halani perusahaan lang sanggup manggaji. Mungkin buei do homa na masa pusok ni uhur i tongah-tongah ni pargoluhonta. Marhite na boritan, marhite na marujung goluh. Secara khusus peristiwa-peristiwa dukacita, lang songon na somal be mardalan acara paradatonni. Tapi semua menjadi sangat terbatas. Ai ma realita ziarah kehidupanta bani tahun 2020. Itulah realita kehidupan kita yang harus kita hadapi, age na ihadapi kuria in. Ibadah kita juga harus berubah dari ibadah tatap muka menjadi ibadah yang virtual. Bani sisi na legan memang kita merasakan kekurangan. Kita merasa ada yang hilang dalam persekutuan kita. Tetapi bani sisi na legan, kreativitas gereja, kreativitas anak-anak muda menjadi lahir dalam menyajikan ibadah-ibadah virtual, ibadah-ibadah yang online. Gereja semakin nyaman, semakin terbiasa, semakin menyesuaikan dirinya dengan teknologi yang berkembang pada saat ini. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Tontu laho mandompakkon na masa banta bani panorang on, diperlukan ketaatan, ketangguhan, kesetiaan pada setiap orang yang percaya. Janah ai do homa age teks ni ambilanta on. Kuria ni Tuhanta anggo ibasa hita bani bindu 1 ayat 1. Isuratkon Petrus do hubani kuria ni Tuhan na adong i panginsolatan, i Pontius, Galatia, Kapadosia, Asia ampa Bitinia, na dob tarpilih in. Ada orang-orang percaya yang tersebar, yang menyebar di Asia. Sidea manggoluh ibagas gomgoman ni harajaan Romawi. Orang-orang percaya yang tersebar itu tentu hidupnya lah tidaklah mudah. Secara haporsayaon, mereka mendapat tantangan, mendapat tekanan, mendapat pergumulan dari pemerintahan Kekaisaran Romawi, secara khusus bani masa Kekaisaran Nero yang begitu sangat kejam, menindas, membatasi ruang gerak orang percaya untuk bersekutu, mengekspresikan iman percayanya melalui ibadah-ibadah mereka. I tongah-tongah pergumulan ai, Bapa Inang, hita haganupan, pasti adong kemungkinan orang akan surut iman percayanya. I tongah-tongah kondisi na sonai ai, ada banyak kemungkinan orang-orang percaya tidak tahan menghadapi penderitaan. Usih do age songon hita bani panorang sonari on. Porsaya do hanami, ada orang yang merasa berkurang iman percayanya dengan kondisi peribadatan bani model-model na dong banta sonari on. Ada juga orang yang berkurang kepercayaannya dengan melihat, menghadapi kondisi sonari on, baik kondisi ekonomi, sosial, budaya, dan lain sebagainya. Ada relasi yang berkurang antar sesama. Ada hubungan yang berkurang antar sesama. Tapi hita ganupan, songon singat-singat ni Petrus hubani kuria na adong i Asia ai, ai do homa singat-singat ni hubanta bani panorang on. Ipatugah do, bahasa sidea ai ma halak na dob ipapansing. Halani domma ipapansing nasiam diri nasiam marhitei na mambalosi hasintongan in, laho mandalankon holong na so sipakula-kula bani hasoman, sai marsihaholongan ma nasiam humbani gok ni uhur. Anggo ibasa hita ayat 2 ni ihatahon do, domu hubani panandaion ni Naibata Bapa hinan, marhitei na pinapansing ibagas Tonduy Napansing, ase pambalosi bani Jesus Kristus, anjaha iuras marhitei pamispishon bani darohni in, sai martambah-tambah ma idop ni uhur ampa damei bani nasiam. Kita adalah orang-orang yang telah dikuduskan. Hita ai ma halak na dob manggoluh ibagas hapansingon. Anggo ibasa hita bani Padan na Basaia, bahasa adong do standar yang cukup tinggi yang diletakkan, yang diberikan oleh Allah kepada umatnya. Ibasa hita Jesaya bindu 62 ayat 11 sampe 12, ihatahon sonon. Tonggor ma, domma itingtingkon Jahowa das ujung ni tanoh on. Hatahon ma bani boru Sion, tonggor ma, roh do haluahonmu. Mangihut do bani upahni, anjaha i lobeini do na sinarini. Goranon do sidea, bangsa na pansing, na pinalua ni Jahowa, anjaha ho goranon do na hinasiholan, huta na seng be sitadingkonon. Goranon do sidea bangsa na pansing. Ai ma hita haganupan standar hidup, standar bagi orang yang percaya. Kita adalah bangsa yang telah dikuduskan. Kita adalah orang-orang yang telah dikuduskan, yang hidup berhadapan dengan dunia dengan segala persoalannya, berhadapan dengan dunia dengan segala ketidakkudusannya. Sonaha do hita, halak na dob ipapansing, halak na dob ipilih gabe bangsani, halak na dob ipapulig gabe bangsani, gabe umatni, bertindak hidup, berperilaku i tongah-tongah ni kehidupan na lang pansing on. Kuria na hinarga ni Tuhanta. Anggo ibasa hita i lobei ni teksta on, bani 1 Petrus 1 ayat 15 das hubani ayat 16, ijai pe ipatugah do, ipasingat do pasal hajongjonganta selaku halak na pansing. Nini sonon: Tapi songon sipandilo nasiam pansing, sonai ma homa nasiam pansing ibagas haganup parlaho nasiam. Ai tarsurat do, pansing ma nasiam, ai na pansing do Ahu. Kita harus kudus dalam segala hal. Karena memang kita adalah orang-orang pilihan, orang-orang yang dipanggil untuk menjadi kudus. Anggo ipardiatei hita in, nasiam bapa pakon inang, ibagas bahasa aslini, kudus itu disebut dengan hagios, suci. Hagios mararti secara fisik murni, tanpa cela secara moral dan secara religius dan secara seremonial dikuduskan. Hujai do hita idilo? Orang yang secara fisik murni, tanpa cela secara moral dan kehidupan religius kita, kehidupan beriman kita adalah kehidupan yang dikuduskan. Sonaha do hita boi memainkan peran sebagai orang yang dikuduskan, sebagai orang yang sudah hagios, yang sudah disucikan di tengah-tengah dunia dengan segala persoalannya, dengan segala problemanya yang terkadang membawa kita untuk tidak kudus. Hita haganupan, hotop do hita mangkatahon bahwa ketika kita jatuh ke dalam ketidakkudusan, kita selalu berkata itu akibat dosa. Gati do hita mangkatahon halani madabuh hita hubani na lang iharosuhkon Naibata, kita selalu mempersalahkan itu akibat dosa. Tapi Bapa Inang, hita haganupan, bani buku ni Pursuit of Holiness, Jerry Bridges mangkatahon sonon: Sudah waktunya bagi kita orang Kristen untuk menghadapi tanggung jawab kita atas kekudusan. Terlalu sering kita berkata bahwa kita dikalahkan oleh dosa ini atau oleh dosa itu. Tidak, kita tidak dikalahkan oleh dosa. Kita hanya tidak mau patuh. Ijai do sasintongni letak persoalanni, Bapa Inang. Kita sudah dipilih menjadi bangsa Allah yang kudus. Kita sudah dipilih menjadi bangsa-Nya yang kudus, yang harus hidup di dalam kekudusan, na maningon manggoluh ibagas hapansingon. Tapi selaku halak na ipilih, gati hita lang taat, lang patuh, lang ra manggoluh ibagas konsekuensi na dob ipilih hita gabe bangsani na pansing ai. Kuncinya adalah ketaatanta bani pandiloonta selaku halak na dob ipapulik gabe halak na pansing. Hapansingonta juga menuntut kita menjadi berbeda dari dunia. Hapansingonta menuntut kita menjadi orang yang menjalankan kasih, berbeda dengan dunia. Anggo bani ayat 22 itokankon do, laho mandalankon holong na so sipakulah-kulah bani hasoman, sai marsihaholongan ma nasiam humbani gok ni uhur. Kasih orang yang telah dikuduskan adalah kasih yang diwujudkan dari hati yang terdalam. Holongta maningon holong na ionjar uhur, yang digerakkan hati. Sehingga kasih orang yang percaya itu sudah pasti bukan kasih na marsipakula-kula, bukan kasih yang mengharapkan sesuatu. Bapa inang hita haganupan. Legan ni na mandalankon holong, hidup orang yang percaya itu, orang yang telah dikuduskan itu harus mampu memilih sesuatu yang kekal sifatnya. Bani teks ni ambilanta on ipaingat do halak Kristen na adong i Asia. Bahasa adong do pilihan banta. Memilih sesuatu yang tidak abadi atau memilih sesuatu yang abadi. Nini yang tidak abadi ai songon bunga-bunga do. Ketika waktunya tiba, maka bunga itu akan layu dan bunganya akan jatuh. Tetapi ada satu pilihan yang abadi, ai ma hata ni Naibata. Firman Tuhan adalah sesuatu yang abadi bagi hidup orang yang percaya. Halani ai kuria na hinarga ni Tuhan, nasiam bapa inang na totap ope setia beribadah i rumahni be. Orang yang percaya, orang yang telah dikuduskan, halak na dob ipapansing, idilo do hita menginvestasikan hidup kita hanya untuk firman Tuhan. Kita dipanggil menginvestasikan hati, pikiran, waktu, tenaga kita hanya untuk firman Tuhan. Pitah bani hata ni Naibata. Malas uhur, secara khusus GKPS Padang Bulan dengan setia melanjutkan programnya. Ai ma program membaca Alkitab bagi setiap warga jemaatnya. Sehingga diharapkan dalam 1 tahun setiap warga jemaat itu sudah tuntas membaca Alkitab dari awal sampai akhir, dari kitab Perjanjian Lama sampai kitab Perjanjian Baru. Itu adalah bentuk investasi kepada hal-hal yang tetap. Halani bapa inang hita haganupan, memang hotop tumang kehidupanta, waktuta, pikiranta, kita investasikan pada hal-hal yang sementara. Tongon, seng na salah ai. Tongon, maningon ipingkiri hita do ekonomita, kehidupanta, niombahta, parlajaran niombahta. Tetapi janganlah itu menguasai seluruh kehidupan kita. Berikan waktu, berikan porsi yang sama, bahkan lebih utama, menginvestasikan hidup kita untuk firman Tuhan yang abadi, yang kekal sepanjang masa, yang bisa menjawab segala persoalan sepanjang masa. Halani porsaya do hita bapa inang. Firman Tuhan adalah pendamping terbaik bagi kita setiap saat. Firman Tuhan itu selalu hidup pada zamannya. Firman Tuhan itu selalu bisa menjawab segala persoalan pada zamannya. Kita yakini firman Tuhan itu yang mendampingi kita menjawab persoalan kehidupanta, menjawab persoalan pandemi COVID-19 na ialami hita bani tahun 2020 on. Janah ai do homa keyakinanta, hata ni Naibata ai do homa holi na mendampingi hita, mangkasomani hita, na mangajar-ajari hita laho mamasuki tahun na bayu, tahun 2021, na pasti lape ibotoh hita aha na sihol masa, tapi kami yakin dan percaya kita sudah punya mimpi, kita sudah punya rencana-rencana, domma dong be sura-surata untuk tahun 2021. Biarlah firman Tuhan ai, hata ni Naibata ai, na mangkasomani hita. Nini bani Pasalmen 118 ayat 8: Dearan do marhaporusan bani Jahowa, ase martenger ni uhur bani jolma. Dearan do marhaporusan bani Jahowa, ase martenger ni uhur bani jolma. Tongon Bapa Inang, kita membutuhkan orang lain di tengah-tengah kehidupanta. Selaku makhluk sosial, kita tidak bisa hidup sendiri di dunia. Kita membutuhkan kehadiran orang lain. Tapi sekaligus do homa kita diingatkan, pangajamanta, haporusanta maningon do totap Jahowa. Kita tetap harus mengandalkan, mempercayakan hidup kita, diri kita hanya kepada Tuhan. Halani ai, ipasingat Petrus do kuria ni Tuhanta na adong i Asia Kecil, ase jaga sidea, totap manramotkon uhur, manramotkon haporsayaon ni sidea hubani Naibata. Nini bani Podah 4 ayat 23: Tang siporlunan, jaga ma uhurmu, ai hunjai do luar hagoluhan. Jagalah hati kita, karena dari sanalah kehidupan itu dilahirkan. Age pe mungkin, bapa inang hita haganupan, seng tarjaga hita haganupan na masa bani panorang on. Tetapi hati ini harus dijaga. Bahkan nini, sebenarnya hati itu jugalah obat yang paling luar biasa di dalam menghadapi COVID-19. Hati yang gembira itu menguatkan imun tubuh kita. Hati yang bergembira itu, hati yang dikuasai oleh Tuhan itu, itu menguatkan kita, membantu kita menghadapi COVID-19. Tang siporlunan, jaga ma uhurmu, ai hunjai do luar hagoluhan. Kuria na hinarga ni Tuhanta, sihol iujungi hita ma tahun 2020, tahun kepemimpinan yang berdampak. Porsaya hanami, bukan karena kebetulan, pandemi COVID-19 sebenarnya menjadi ladang ujian bagi kita orang yang percaya, menjadi ladang ujian bagi gereja-gereja untuk melatih warganya, melatih gereja kita bagaimana kepemimpinan itu bisa menjadi kepemimpinan yang sangat luar biasa. Keluarga, di tengah-tengah keluarga kita diberikan ladang untuk belajar bagaimana memimpin keluarga itu, bagaimana memimpin ibadah keluarga itu yang selama ini mungkin ibadah kita dipimpin oleh majelis yang ada di sektor. Ini kita diberikan tanggung jawab mengelola warga keluarga kita, anggota keluarga kita, memanage ibadah, memanage waktu, dan lain sebagainya. Sehingga kepemimpinan menjadi tumbuh di tengah-tengah keluarga. Karakter kepemimpinan itu menjadi tumbuh di tengah-tengah keluarga. Karena memang pemimpin itu sangat dibutuhkan ketika memutuskan hal-hal yang krusial, hal-hal yang penting. Janah hita haganupan, sihol do homa ibobai teks ni ambilanta on, hita memasuki tahun pelayanan 2021. Persekutuan dan pelayanan yang berdampak. Songon na isobut bani teks ni ambilanta on, hita ai ma halak na dob ipapansing. Hita ai ma halak na dob ipilih Naibata gabe bangsa ni na pansing. Orang yang melakukan kasih dengan tulus, lang marsipakula-kula. Orang yang merawat hatinya, orang yang merawat uhurni. Tontu ai do homa na manggerakkon hita di dalam persekutuan dan pelayanan kita di tahun 2021, sehingga benarlah orang-orang yang kudus, halak-halak na dob ipapansing, na dob ipapulik di dalam persekutuan dan pelayanannya, pastilah membawa dampak. Maningon beda do, Bapa Inang, persekutuan kita, pelayanan kita dibandingkan dengan orang lain yang tidak dikuduskan, yang tidak dipisahkan oleh Allah. Anggo dos do, aha bedani? Ada banyak persekutuan di luar gereja. Ada banyak pelayanan di luar gereja dan sangat luar biasa. Banyak perusahaan melakukan pelayanan-pelayanan di era pandemi COVID-19 ini. Luar biasa dana ni sidea untuk mendukung ai, pelayanan ai. Ada banyak persekutuan-persekutuan di luar sana yang juga melakukan pelayanan-pelayanan. Apa bedanya dengan kita? Itulah yang akan kita jawab. Bani tahun 2021. Apakah memang ada bedanya? Halak na dob ipapansing, halak na dob ipapulik gabe bangsani, halak na dob ipapulik gabe umatnya, orang yang telah dikuduskan. Apakah ada bedanya pengaruhnya di dalam persekutuan dan pelayanan yang berdampak bukan hanya untuk dirinya, tapi untuk semua umat manusia yang ada di atas bumi ini? Lape ibotoh kita, kapan proses vaksinasi itu akan berjalan. Tapi seiring dengan menantikan program pemerintah dalam vaksinasi anti COVID-19, panggilan kita sebagai orang percaya adalah, orang yang dah dikuduskan adalah bersekutu dan melayani lebih luar biasa. Ase tongon ma bedanta. Ase boi ma idah halak memang berbeda do hita. Nini bani Matius 5 ayat 16. Sonai ma, marsinalsal panondang nima i lobei ni halak, ase iidah horja nima na dear in, ase ipuji sidea Bapa nima na i nagori atas in. Sonai ma pangarapanta. Haganupan pardalanan ni persekutuanta, pardalanan ni pelayananta bani tahun 2021 berdampak ma, janah dampakni ai ma, ase ipuji sidea Bapa nima na i nagori atas in. Supaya setiap orang yang melihat, merasakan, menerima persekutuan dan pelayanan orang yang telah dikuduskan, mau turut serta berkata, "Terpujilah Allah orang Israel, terpujilah Allah orang Kristen yang luar biasa, yang mengajarkan kasih kepada pengikutnya." Ai ma harapanta, Bapa Inang, ai ma semangatta, ai ma modalta, na laho memasuki tahun 2021. Andohar haganupan sura-suranta, haganupan rencananta, boi mardalan ibagas na dear. Ziarah kehidupan kita pada tahun 2020 ini harus menjadi bahan refleksi iman bagi kita. Kita harus mengimani setiap langkah, setiap saat perjalanan hidup kita, sehingga itu akan menguatkan kita, meyakinkan kita bahwa kasih Allah itu tidak pernah berhenti atas hidup kita. Dan itulah pengharapan kita. Kasih Allah juga akan membawa kita, menghantar kita, dan bersama-sama dengan kita menjalani tahun na bayu, tahun 2021 na sihol ijalo hita. Selamat tinggal tahun 2020, janah riap ma hita ipadipar Tuhan Naibata ibagas holongni, janah totap marpangarapan pitah hubani Tuhan mamasuki tahun paridop ni uhuran, tahun 2021. Salom ma banta. Amen. Martonggo hita. Diatei tupa Tuhan bani pargoluhon nami tahun 2020 on, haganup na masa, malas ni uhur, pusok ni uhur, atap aha pe in Tuhan, haganupan ai maningon iidah hanami sebagai cara Tuhan membentuk kami untuk semakin lebih baik, untuk semakin lebih siap menerima berkat Tuhan ketika kami memasuki tahun yang baru, tahun 2021. Ase bere Ham Tuhan bannami haganupan uhur na torang, uhur na boi berefleksi bani pardalanan ni goluh nami tahun 2020 on. Janah refleksi ai gabe modal nami Tuhan untuk mamasuki, mandalani tahun paridupan ni uhur tahun 2021, na lape ibotoh hanami Tuhan aha na sihol masa. Tapi na pasti dong be do sura-sura nami Tuhan, sura-sura na madear bani tahun 2021 na sihol imasuki hanami. Secara khusus bani GKPS, sihol imasuki hanami tahun pelayanan, persekutuan dan pelayanan yang berdampak. Ase tongon ma hanami on persekutuan dan pelayanan nami Tuhan, Gereja Kristen Protestan Simalungun, secara khusus GKPS Padang Bulan on, tongon-tongon boi idaihon halak, berpengaruh kepada orang lain, ase marhitei ai tongon ma idah sidea, Ham do Naibata nami. Tarima kasih Bapa, ibagas Kristus Jesus. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 340, sanggah mandoding on mardalan ma galanganta. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, tarima kasih ma Bamu bani ganupan pasu-pasu na dob ondos hubannami. Ibere Ham hape panorang hubannami, mamilangi buei ni pasu-pasuMu, na ijalo hanami das hubani ujung ni tahun on. Ijon, iondoskon hanami do humbani pasu-pasuMin, gabe galangan hatarimakasihonnami hu Bamu. Sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus hanami martonggo. Pardalanannami, ase ulang tarjiris hanami bani goluh on, tapi totap marpangarapan hu Bamu. Ajari Ham ma hanami pataridahkon buah-buah hadearon bani goluhnami. Sai gok do pamanganku padaskon puji-pujian hu Bamu, gok hahormatan ma ahu sadokah goluhku. Sai baritahonon ni pamanganku ma hapintoronMu, sonai age haluahon na humbaMu bani ganup sidalananku. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Kuria na nihargani Tuhanta Jesus Kristus, ibagas idop ni uhur ni Tuhan, boi hita das hubani ujung tahun 31 Desember 2020. Hanami humbani PHMJ, padaskon selamat tahun baru ma hubanta haganup, hubani bapa, hubani inang, na maposo, sekolah minggu, pakon haganup hita tumpuan. Ipadaskan hanami selamat tahun baru, janah ulang lupa hita patar mandihuti tahun barunta jam 10 lewat online. Sonai ma, Tuhan ma mamasu-masu hita. Selamat tahun baru 2021 ma hubanta haganup. Selamat tahun baru.